lagi di channel baru ini. Ini kita akan membuat mesin pemotor kayu. Kita dengan blok saya kayu. Kita akan tulis nomor 1 yaitu Simon. Bang. Oh, keliru guys, maaf. Fungsi dan ini installing nilai dan dia akan muncul. Kita setup terus ini terus empat ini itu dan cerita itu juga sudah buat kok di sana, yang sana ya ini dia. Jadi guys, maaf guys agak ngelag di HP aku. Kalau di HP kalian mungkin tidak ngelag sedikit. Kita beri kaca untuk hiasan. Kalau kalian tidak ada kaca, kita tidak apa. Kacanya kita yang tidak. Kalau kalian terserang warna putih, ini kita gini lagi warna terus begini. Buktinya guys, kalau tadi tulisannya maaf aku tidak bisa setup. Ini agak ngelag dikit ya. Langsung dapat gila. Kita pulang dulu kita turun guys. Kebanyakan ini guys, lapnya happy. Dia kakak peranak gitu kan.
Itu kan deh guys, begitu udah ya. Sebentar guys, kita akan penutupan. Melak guys, di HP-nya agak melak-melakan gitu ya guys. Kalau mungkin di HP kalian nggak melak guys, akan begini selesai ini mungkin video kita ini sekian dulu ya guys. Teman-teman yang suka dengan video kayak ini, jangan lupa kasih like, comment, subscribe, share. Oke, ini